Llan icennayen cennun-d s teqbaylit. Di ṛṛadyu tis snat heddren-d s teqbaylit. Wid yettarun, llan ttarun s teqbaylit. Am xedmen amezgun, labeɛda lweqt-nni. Muḥya yura s teqbaylit, aṭas i Ɛebderreḥman Bugermuḥ Pur, Tawrirt yettwattun, Belqasem Ḥeǧǧaǧ Pur, Macahu, Ɛezdin Meddur Pur, Adrar n Baya. Crif Ɛeggun, ad t-id-nernu s amezruy n wagad i d-ifkan afud, i d-iskecmen donc tamaziɣt deg uḥric-agi n ssinima. Azul fell-awen. Inebgi-nneɣ ass-agi d Mass Salem Ayat Ɛli Belqasem, yettwassnen s yisem Usalas. Usalas ilul di Maskara deg useggas n 70. Tura yettɛici di tɣiwant n At Wasif. Xas akka meẓẓiy di leɛmer, maca leqdic-is meqqer, imi yurar deg waṭas n isura. Am netta am ṭṭaqa inaẓuren, ula d netta yebda seg umezgun. Ma ulac uɣilif a Salem Ayt Ɛli Belqasem, ad ɣ-temliḍ d anti ticeqqufin ideg turareḍ? Azul ameqqran, azul akk i wid d-ittwalin akka tiliẓri-agi-inek. Di tazwara tanemmirt imi tefkiḍ leqder, imi tefkiḍ tagnit i wakken ad d-nmeslay ɣef leqdic, ɣef wayen akk i nexdem, ɣef umecwar i d-newwi, ama deg umezgun, ama deg uḥric-agi n ssinima. Labeɛda taẓuri yettmeslayen s tmaziɣt, s teqbaylit, nekkni d ayagi i ɣ-iceɣben aṭas, ilaq ad d-nessebded akka, ad d-nessebgen. Ur s-neǧǧaǧ ara ad truḥ, ur s-neǧǧaǧ ara ad tefnu teqbaylit, ur s-neǧǧaǧ ara ad tefnu tmaziɣt. Amecwar-iw yebda si zik. Si zik, seg wasmi nella d igerdan akken i s-yenna, mi nella d ilmeẓyen, i nebda s umezgun, axaṭer lweqt-nni ssinima urɛad i d-tewwiḍ, urɛad i d-tewwiḍ ɣur-neɣ. Nebda nexdem amezgun s tutlayin n teqbaylit. Taceqquft-iw tamezwarut, isem-is Muḥend Amɣid, i tt-ixedmen d yiwen, isem-is Waɛli Busad, iwumi rreɣ tajmilt, iwumi ad ssiwḍeɣ sslam, acḥal ay ur t-walaɣ ara d'ailleurs. Sin akkin, mi d-nekcem tasdawit, neɛreḍ akka, nekcem di kra n trebbuyaɛ umezgun, labeɛda tarbaɛt, yiwet terbaɛt isem-is nsemma-yas Mulud Mɛemmri, ideg i nruḥ ad nexdem yiwet tceqquft n Muḥya, isem-is Si Pertuf. Ideg i leɛbeɣ deg-s un rôle, l'un des rôles, win umi qqaren Lḥaǧ Pititi. Lameɛna ur nessaweḍ ara ad tt-id-nessufeɣ, axaṭer yal, nɛeṭṭel deg-s, nerwa lḥif fell-as. Lweqt-nni, ma ihwa-yak di tesdawit n Tizi Uzzu, terwi cwiya liḥala gar ikabaren i yellan, akk les tendances politiques, nufa-d iman-nneɣ ugar i nettnaɣ wway-gar-aneɣ, wala leqdic i nqeddec ɣef tmaziɣt neɣ ɣef yidles s umata. Dɣa tarbaɛt-nni teṭṭerḍeq, ur d-teffiɣ ara. Mi nripiti aṭas, nessaweḍ ahat nexdem deg-s waḥed 90%. Ideg i tettekka même Ǧamila Amẓal, i ileɛben daɣen ula d nettat, tikkelt tamezwarut, d aḍar amezwaru i d-tger deg uḥric-agi umezgun. Ruḥ ya zzman, ruḥ ya zzman, kecmeɣ di terbaɛt imsebriden, ideg i naqal nebda akked Ɛli, akked Yeḥya, akked Rabeḥ Amirac, nebda ad nessalay taceqquft-nni n Sinistri daɣen n Muḥya. Lweqt-nni nebda nxeddem Sinistri. Umbeɛd wiyaḍ yuɣal-asen-d, llan kra si terbaɛt, d imeddukal, yuɣal-asen-d lexbar si belli si Kanada, qeblen-ten-id ad ruḥen ɣer Kanada, dɣa ruḥen srafgen, teqqim tceqquft akkenni, ur tkemmel ara. Mbeɛd, xedmeɣ cwiya ssinima, ttekkaɣ deg waṭas usufeɣ, seg waṭas usali n tceqqufin umezgun international Alexandre Dumas. Ideg yiwen lweqt akkenni lliɣ ayen umi qqaren intervenant de théâtre, donc nitni di lycée-agi sɛan l'option théâtre pour i le bac, donc c'est première AS almi d terminale. Nitni qqaren-as seconde, première, terminale, ideg ssalayen-d akka ticeqqufin, ttekkaɣ deg-sent, ideg ttakkeɣ aṭas iwellihen, aṭas isekbaren, les élèves comédiens, nekk i ten-id-iformin i wakken ad d-nessufeɣ, et puis ahat ssufɣeɣ-d, ttekkaɣ di tuffɣa, ur d-qqareɣ ara ssufɣeɣ-tent-id weḥd-i, meɛna ttekkaɣ di tuffɣa n wazal n 12 n tceqqufin, mkul yiwet newwi-d seg Yeɣriqiyen, newwi-d si tutlayin, si timettiyin Iṛumyen, nexdem une pièce s taɛrabt, nexdem une pièce uran-tt yiwen d alubnani, aṭas, aṭas, aṭas ma ihwa-yak n tceqqufin ideg lliɣ. Ama d David Paquet, ama d Ondine, Lettres persanes n Montesquieu, daɣen tagi n Ubu roi d'Alfred Jarry, L'Assemblée des femmes d'Aristophane, daɣen d yiwet tceqquft izaden aṭas, aṭas. Mačči d yiwet, mačči d snat i d-nexdem akka. Ama i warrac yeqqaren deg uɣerbaz amenzu, l'école primaire, ama wigad yeqqaren di tesnawiyin, donc di lycée. Tinifift, Yir abrid, Iẓuran, Asif n tzizwa, d isura i twalam irkelli di tilivizyu. U daɣen d isura ideg i d-yurar Salim Ayat Ɛli Belqasem. Wagi daɣen, Meqqran d aḥric nniḍen, d aḥric ideg kecmeɣ deg-s, axaṭer d akken walaɣ d akken isura n ssinima, wagi ad yettwaxedmen i ssinima, ur ten-ttwalin ara lɣaci. Bon, axaṭer ad d-ɛeddin kan akka, umbeɛd ad d-nemmeslay ahat fell-as. Donc, llan isura i xedmeɣ i la télévision, donc llan wid ssawlen-iyi-d. Amezwaru deg-sen, Tinifift, donc d asaru, ad d-nini, amek i as-nsemmi, c'est un feuilleton n 30 les épisodes, ideg leɛbeɣ yiwen d ṭṭbib d aderɣal. Tagi, donc, ma ihwa-yak, ma première entrée, donc, d anekcum-iw amezwaru di tagi n tiliẓri, isura i tiliẓri. Mbeɛd, uqbel akka xedmeɣ yiwen usaru, dɣa akked yid-k, Meqqran Ḥemmar, d Yir brid. Yiwen usaru ɣezzifen, yiwen usaru i d-iɛeǧben aṭas, aṭas. Win ad d-nini d attekki kan akka i lbaraka, ça a été un plaisir et un honneur de participer à ce film. Si Tinifift tessusem akken i liḥala, almi d 2023, ideg sin isura i d-isawlen, sin isura akka, amek ad d-nini, d isura, ama d Asif n tzizwa, ama d Iẓuran, i d-iɛeddan, ttɛeddin-d, donc, di tiliẓri, ttɛeddin-d deg waggur n Remḍan, i walan-ten lɣaci. Iẓuran ixdem-it Sliman Bubker. Ma d Asif n tzizwa, ixdem-it Dris Ben Cernin, ata, wagi, donc, c'est une petite expérience, ma ihwa-yak, deg uḥric-agi n isura i d-ittɛeddin di tiliẓri. Tagi d tanagit ara d-fkeɣ ɣef usaru-nni Yir abrid. Di lsinaryu, Usalas ilaq ad iruḥ sufella n uɛawdiw, ad d-yaweḍ ɣer s iri n wasif, ad d-yaf yiwen iwḥel zdaxel n temda, ad t-id-yekkes. Maca, tidet kan, mačči akka i teḍra. Usalas yuli-d, ad yili akka lmitra d nnefṣ si lqaɛa. Asif-nni ad isew waḥed 3 lmitrat. Usalas mi d-ijelleb, yecceḍ, yeɣli, ay yesgririb, yejreḥ, armi d-yewweḍ lqaɛ n wasif. Nekni nefqeɛ, ad nettergigi, nessusem akk. Ḥaca les caméras i mazal leḥḥunt. Usalas yekker-d, yekcem daxel n waman, xas akken yejreḥ, ikkes-d winna, yessufeɣ-it-id ar berra. Mi nuzzel ɣur-s, nemḥawaq-it, acu akka k-yuɣen, ma yella kra yellan, ini-k, awah, ilaq ad as-d-ɛawdeɣ, ur yi-teɛǧib ara. D ttbut-ik a Salem. Tanemmirt. D agrireb ass-nni, cfiɣ-as tura akka aql-i ccalwaɣ mi tt-id-mmektaɣ, c'est vrai que negrareb, nkemmel l'action. Akka, bon, yesra, c'est vrai que, amek i s-qqaren akkenni, njerred irkelli, nexbec irkelli, mais nkemmel, c'est akka, d ixeddim i d-yennan akka. Tout est à ton honneur. Usalas yurar deg waṭas n yisura n ṣṣenf-agi n ssinima. Deg useggas n 96 yakan, yurar di sin isura imeqqranen. Awal-iw ɣef Macahu n Belqasem Ḥeǧǧaǧ d Adrar n Baya n Ɛezdin Meddur, ad fell-as talwit. Oui, wagi d aḍar amenzu ideg kecmeɣ deg uḥric-agi n ssinima. Ahat uqbel ilaq ad d-nebder daɣen Tawrirt yettwattun, axaṭer xedmeɣ lcasting n Tawrirt yettwattun. Normalement ttekkaɣ deg-s, donc Ɛebderreḥman Bugermuḥ, fell-as talwit, yefka-yi trois croix, lweqt-nni ttnuṭin s les croix. Donc walaɣ mi walaɣ tlata les croix, yesteqsa-yi-d akk acu i xeddmeɣ, d acu, lweqt-nni lliɣ d asdawan, donc d anelmad di tesdawit-agi n Tizi Uzzu. Akka, ferḥeɣ, nniɣ-as ad ttekkiɣ deg usaru n tmaziɣt, axaṭer nekkni nettraǧu ccuq, nebɣa ad nexdem, meɛni nettraǧu ccuq, d akken s ccuq akken ad d-iruḥ ssinima, ad d-iruḥ ar Tizi Uzzu i wakken ad nekcem. Tazwara n Tewrirt yettwattun, ahat aṭas iɣeblan i d-yellan deg-s, yexdem lcasting, iɛawed lcasting, umbeɛd iɛawed daɣen lcasting, aṭas iɣeblan i yesɛa. Lweqt-nni la tilifun, la l'adresse-nneɣ tasdawit d Ḥesnawa, ur yettunefk ara d keččini, ahat d le seul film ur xdimeɣ ara, yerna d asaru i d-yeqqimen daki, ma yehwa-yak, j'aurais pu jouer, lukan ahat i insistiɣ akka ciṭaḥ, niɣ i beddeɣ, niɣ i d-lhiɣ d lecɣal-agi. Niɣ ahat llan wid yefkan afus, llan wid yefkan afus deg-i, ma ɣas bɣan ad yi-d-siwlen, ur yi-d-sawlen ara, ur nudan ara fell-i, neɣ ad d-nini kan d akken ur lɛibeɣ ara deg-s. Yusa-d Macahu, ruḥeɣ, donc, présentiɣ, yusa-d Belqasem Ḥeǧǧaǧ, yexdem le siège-ines deg uxxam umezgun-agi Kateb Yasin, din i yella, i ixeddem les castings. Ixdem aṭas, aṭas les castings, dont, entre autres, le rôle-agi n Muḥend Usalas. Xedmeɣ-t, yenna-yi-d ula d netta am akka, nekkni amek i nẓerr belli ma yeṭṭef-ik umsufeɣ, niɣ alek, ma yella yesteqsa-k-id acu i txeddmeḍ, anda tzedɣeḍ, ma tesɛiḍ numéro de téléphone, ḥseb belli atan yettxemmim fell-ak. Donc, ma yehwa-yak, yesteqsa-yi-d irkelli, donc daxel-iw ferḥeɣ akka cwiṭ. Iruḥ lfilm, donc ula d winna d asaru, ruḥen xedmen. Pour l'anecdote, daɣen, taqsiṭ, nihni xeddmen akka, xedmen di Tigejda, xedmen di Tala n Yilef. Wi ileɛben ddur-nni n winna Usalas, d Sid Ḥmed Agumi. Akken d tigebdan, d tigebdan, nekk ur yi-d-sawlen ara. Yeḍra-d wayen d-yeḍran, icba-yi-d Rebbi, lweqt-nni d yir lweqt, lweqt ideg yeqwa rrebrab, aṭas inaẓuren i la neqqen, tabeɛda, lweqt-nni kan i nɣan meskin Ɛebdelqader Ɛellula, fell-as talwit ula d netta. Yella d aḥbib n Sid Ḥmed Agumi, yella d aḥbib n Ḥeǧǧaǧ, yella d aḥbib n Ɛezdin Meddur. Naqal ad d-iruḥ ad yili deg udrar n Baya ad yettekki, netta axi-sseɣren cwiya la comédie, comment se tenir sur un plateau, sur une scène de théâtre et tout. Bon, yeḍra wayen d-yeḍran. Seg imiren, Sid Ḥmed Agumi, segmi nɣan Ɛebdelqader Ɛellula, yerwel. Enfin, yerwel, ur d-qqareɣ ara yerwel. Iruḥ, ibeddel, yugad ula d netta, yesɛa lḥeqq, iruḥ. D wamek i d-isawel Belqasem Ḥeǧǧaǧ, yenna-k, inuda fell-i, isawel-iyi-d, d wamek i ṭṭfeɣ akka le rôle-agi n Usalas di Macahu. Donc, Macahu, ma ihwa-yak, d asaru-inu amenzu deg umezruy-inu n ssinima. Kra n wussan mbeɛd, yusa-d daɣen Udrar n Baya, Ɛezdin Meddur. Nufa-d, ufiɣ Ɛezdin Meddur, donc xedmeɣ le casting ula nekk ɣur-s, yeṭṭef-iyi pour le rôle. Yufa-d lḥal nxeddem deg yiwet n lǧiha, di lǧiha-inna irkelli Inaẓugen, gar Buzgan, Yakuren d Aẓazga. Dɣa ufiɣ-d iman-iw, anekcum amezwaru di ssinima, ufiɣ-d iman-iw xeddmeɣ en même temps, ɣef yiwet tikkelt ad xedmeɣ Macahu, ad rnuɣ La Montagne de Baya. Leqraya-w, ǧǧiɣ-tt, rriɣ-tt di ṭṭerf, nniɣ-as waqila atan ad nenǧeḥ di ssinima-yagi, pour la première fois, premier pas dans le cinéma, j'étais en train de faire donc deux films, comme par hasard, i sin isura, ilaq s tamart, ala les costumes i yemxalafen. Donc, xedmeɣ ayen xedmeɣ. En même temps, donc, leqraya-w nniɣ-ak ǧǧiɣ-tt di ṭṭerf, meɛna les examens sɛeddayeɣ-ten, ad yili l'examen, ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ, yuɣal wwiɣ-d l'examen, wwiɣ-d akk les examens-inu, ilaq ad kecmeɣ interne, bac ad d-nini wagi ur neẓri ara. Nekk lliɣ d anelmad deg uḥric-agi n tujjya, donc étudiant en médecine, les études de médecine, weɛrit, weɛrit, leqraya-s tewɛer, meɛna tesɛa système, ma yella ur tesɛeddaḍ ara, ur d-tewwiḍ ara module, k-ttalasen. Donc, mi d-tesɛeddaḍ, ad tessaliḍ, asmi ad d-tawiḍ akk les modules, ad tkecmeḍ interne. Ad tkecmeḍ, bac ad tkecmeḍ interne, truḥeḍ ɣer sbiṭar, akken ad tḥefḍeḍ irkelli dinna. Donc, c'est ce qu'on appelle l'internat. Wwiɣ-d l'internat, donc wwiɣ-d akk les modules-inu, ilaq ad kecmeɣ l'internat. Ma ur kcimeɣ ara ass-nni, donc ad d-afeɣ iman-iw daɣen ɛeṭṭleɣ aṭas. Macahu, newweḍ ar taggara, nekfa-t, ma ihwa-yak, ma La Montagne de Baya mazal. Nekk ilaq ad kemmleɣ akked La Montagne. Acu i xedmeɣ? Ruḥeɣ démissionniɣ si La Montagne de Baya. Ṭaxreɣ-d bac ad ruḥeɣ l'internat. C'était une décision très difficile à prendre. Donc, ḥebseɣ si La Montagne de Baya, lweqt-nni Ɛezdin Meddur iɣaḍ-it lḥal aṭas, mais mbeɛd yefhem-iyi. Muqel kan tura amek i teḍra. Nekk kfiɣ l'année d'internat, kfiɣ, wwiɣ-d diplôme de médecin, La Montagne de Baya mazal ur yekfi ara. Bac ad teẓreḍ belli, axaṭer asaru-agi n Udrar n Baya, ma ihwa-yak d asaru deg usaru, c'est un film. Il raconte une tragédie, mais son tournage est aussi une tragédie. Donc, d ayen yeḍran deg usaru n Udrar n Baya, aql-i yiwwas ilaq ad t-id-neḥku, ad t-id-nini. Ama d laksidat, ama d sabotage, ama d ayen yeɛnan tagi, irebraben, ama d ayen yeɛnan lbumbat, axaṭer llant snat lbumbat wwint lerwaḥ n wagad n terbaɛt, n wagad yettekkan deg-sen 13 n yemdanen i yemmuten di lbumbat-nni. akked waḥed 25 neɣ 30 n yemdanen i yeblisin, u llan kra blisin ar ass-a n wass-a, atnin dinna i wid. Wid yemmuten fell-asen talwit, wid imenɛen akka blisin, ad sen-nerr tajmilt, ilaq ad tt-id-nini, ad nerr tajmilt, ɣas akka ulac acu i d-yettilin, meɛni tatut, tatut ur ten-nettu ara. Wwiɣ-d diplôme, isla Ɛezdin Meddur belli dayen wwiɣ-d diplôme, uɣaleɣ d ṭṭbib, yuɣal iɛawed isawel-iyi-d. Yenna-k ma d-tuɣaleḍ, yeggra-yi-d yiwen le rôle, ma ad tleɛbeḍ, bɣiɣ ad tleɛbeḍ deg usaru-yagi. Ferḥeɣ. Ma nniɣ-ak, ma akka d-tekkseḍ yiwen si, iruḥ yuɣal-d, ad t-id-tekkseḍ si lbir. Wagi d asaru, donc, le rôle n Wakli, le mari de Baya. Yexdem, yewweḍ ar taggara, et ça se passe en 95, 95, 96. Ahat asaru n Udrar n Bayi yebda tournage en 93, nekfa en 96. Donc, ma ḥesbeḍ 93, 94, 95 et 96, waḥed 4 snin le tournage. Mačči irkel axaṭer iḥebbes, tikwal d asurdi ulac, tikwal la caméra teɣli terreẓ, ilaq ad tt-id-ripariḍ, lweqt-nni c'était des caméras annect-ilatent akken, immense, de 35, gagné 35 millimètres, ad teɣli, ad terreẓ, ilaq ad tt-id-ripariḍ, tikwal d la grève, la xaṭer la wid i s-ixeddmen la grève, c'est les équipes techniques-nni, imi ulac isurdiyen, tikwal yeṭṭef-aɣ wedfel, ur nexdim ara, tikwal akked tin i ɣ-iḥebsen aṭas d lbumbat-agi i yeṭṭerḍqen di temdint n Buzgan. Kemmleɣ, donc, xedmeɣ la montagne Adrar n Baya, akk d ayen twalam irkelli. Adrar n Baya d yiwen usaru, d'abord, am netta, am Macahu, am Tewrirt yettwattun, d isura ur trebbuḍ ara s uwali. Akka tettwali, ur ttmettaten ara, akka tettwaliḍ deg-sen, alma tefna ddunit, ur tettɛeyyiḍ ara deg-sen. Labeɛda, Adrar n Baya, c'est le film le plus réussi, xaṭer yettwaxdem s idammen, yettwaxdem s nnif d lḥerma. On l'a fait, yakk wagad yettekkan deg usaru-nni, on l'a fait avec les tripes. Parce que ilaq ad d-yeffeɣ usaru-nni, yeffeɣ-d. D asaru yettekkan di la Mostra de Venise, avec une copie ur nekfi ara. Donc, yettekka lfilm bla le générique, bla ayen akka yeɛnan akk win umi qqaren l'étalonnage, et cetera. Wwin-d la copie, qeblen-tt, sɛeddan-tt-id di la Mostra de Venise. Hatan, sin akkin, bon, Mariage par annonce, une petite participation dans un film kan Ɛemruc Mehmed. Il y a eu donc une coupure, ḥebs, xaṭer yeḥbes ssinima ma yehwa-yak di tmurt n Lezzayer, labeɛda di tmurt n Leqbayel. Ayen yelhan deg waki, c'est que le cinéma yettwanṭaqen s teqbaylit, il a le mérite d'avoir bien commencé. C'est-à-dire, yexdem isura d'emblée, tsemma tikkelt tamezwarut, il a placé la barre très haut. Donc, d isura lhan amek i ttwaxedmen, ḥekkun-d. Am akken i Si Lewnis Ayt Mengellat, ini-as Macahu, ma ttwaliɣ, mi walaɣ Macahu, ḥulfaɣ am akken qqimeɣ-d mebɛid, ad ttwaliɣ iman-iw di lemri. Am akken d iman-nneɣ i nettwali. Yal amdan iḥulfa-yas i teqsiṭ-nni, iḥulfa, wa ak-d-rnuɣ tayeḍ, lketṛa, si ce n'est pas tout le monde, hein, lketṛa n wid yuraren deg isura-yagi d lɛibad ur sɛin aucune formation di ssinima, hein. Llan kra usan-d si le théâtre, am nekkini usiɣ-d akka ciṭuḥ xedmeɣ le théâtre, on peut dire c'est le théâtre de rue, hein. Ahat mu iǧerreb ad skidbeɣ, yella ala Saɛid Ɛemran, i yellan, yeffeɣ-d seg uɣerbaz-agi i d-issuffuɣen izekbaren, i d-issuffuɣen les comédiens, meɛna wiyaḍ irkelli, akka, on peut dire, c'est des amateurs, hein. Leɛmer i leɛben deg usaru, leɛmer i walan akka un plateau de tournage, wakkenni yeffeɣ-d usaru yecbeḥ, u wagad ileɛben deg-s, leɛben akken iwata lḥal, akken ilaq.